Maka Nah, ampura, ampura kalian tiang gandang dulu. Nggih. Aduh. Ini gara-gara ini, nyonyo tiang ketok. Dia nak tolé-tolé nyonyo mbok, wis. Nggih, Om Swastiastu. Saya ada menék lima. Kalau sakit ini harus ini. Sareng sami niki ajeng seni budaya Bali, penian di bawah sareng sami. Onéng. Om Swastiastu. Aduh, pinih pamedek ring Pura Puseh Désa ring Pindo, mara tiang demen, wih, Ratu, persatuan kéné luung ni kebaya, sing nyak bersatu. Padahal karena 2,5 tahun tiang nyidang meli kebaya, nggih. Oh, mangkin gua nyidang meli. Tawang nih seragam, ini disikat, kau mau beli. Dong ini malam-malam masih pakai baju ada ini. Nggih. Kénak, ida dané sami, ampura niki tiang paling ngatur ayah, tiang nak wau nadak telepon. Pang mangkin koné ngatur ayah, nggih, dija cocok ngatur ayah ditu di Sabo apa Pindo? Di Pindo, pidan kan asal buat tiang ngatur ayah di sing ngéngkén, karena pas layu ngatur ayah sing ngéngkén. Yang penting pada nak orin kan. Ya sih, orin sing tiang main-main. Inggih, ritatkala wénten karya piodalan agung wasa puniki, mugi-mugi ida dané sami molih kerahajengan, selamat rahayu, panjang yusa, murah rejeki. Nggih. Pang énggal suud wonten corona. Yén ba suud kan nyidang makuli, nyidang malali-lali milehan, sing lapis dia mau belanja muntu gitu. Pasti nganti nganggeh cara bulan, yang cuma nganggeh ki dia. Sekan-sekan tiang ampura niki, kadang tiang nak di pura ngatur ayah, kadang tiang di jaba, biasa nak di jaba ngatur ayah, tumbén di pura, aduh, Ratu di pura kéngkén tiang sing dadi niki masalah. Dia sedang bales napi dengan pura. Hujan, ini masa iya? Masa iya bales mén? Ih, ini jik, jik, ping, tak dojo. Nah, tiang artinya nyak, nyak kéné, Pak Adék, pokoknya di sebelah sami kan demen tiang. Apa pun tiang tur ayah, kadang sing manapun tiang sing kéngkén. Tiang kan kagum kén ida dané semeton sareng sami ring penabuh Ratu, penabuh ni generasi muda kon yang ni, kan yang tua-tua tiang nambah lebih dah. Jadi generasi muda ni bagus-bagus saja. Tuh kan si Duri sing generasi muda. Oh, apa yang perlu sama kan? Nah, nyak nyidang berbaur ajak dua-dua kéné kan bin bunga-bunga. Ya, jadi bandel alih mitra bin, ya. Nah, monto bin pemilih yang. Nah, alih mitra kawan ceria-ceria aja gitu. Nah, artinya tiang kan nak banyak apa-apa. Artinya tiang cerita, cuma tiang sedereng tidak sebelah sekali uning. Sira tiang saking napi, penganten apa kondén? Mangkin tiang cerita ida dané semeton sami sedereng lantur, ngénten nggih. Titiang niki cewek kliap-kliap. Tiang sampun janda dua kali. Pertama, tiang ada saget wénten niki nak ngenyan tiang, tiang sing milih-milih maan nggih tiang nah, gitu mungkin kan. Tiang nak mungkin tiang maan, tapi tiang perut tangguh. Yang penting tanah meter. Artinya tiang janda dua kali, pertama tiang nganten ke Buleleng. Nika nih, wénten saking Buleleng niki. Wénten nggih. Nah, oleh Serilit wénten. Tetangga tiang nika Serilit nika. Tiang nika pun nganten, Ratu, mara juang tiang, Bapak Ibu sareng sami, ampura tiang cerita kedik niki didik tiang. Mangkin tiang segar-segar, mangkin tiang atur ngayah, pang terus dia tiang segar. Nganten tiang ke Serilit, Ratu, digalih tiang matuannya. Loh, manis bungut. Lo, mémé nak sing lah apa nyén jumakang wangian nyak panak mémé nak, apa jeplot ben mémé. Nah, Mé, bi Ratu manis ké gula Bali. Di subakné suba tiang juang Ratu, jumahné peta lonto gayanya. Ih, jelé gebo jelé ati cara ngikan cara penyu belalang giling. Tu tiang beli tiang nganten ya, suud masagapan tiang kan capek nih. Capek kan udah lebur dua kali malamnya tu. Lebur apa, eh? Lebur apa barang patuh nyam. Nah, akhirnya nak cerita nih kok, lebur tiang dua kali kan dulu tiang semeng bi matuan tiang bi Ratu, delep-delep di jendela. Set, di jendela. Lah mantu ngintu medem di polo nih. Ini nak sing sakit ati malu wai tiang itu pakai tuang. Betul seduk pasang tiang ke pohon tiang di nasi. Pura-pura matuan tiang mobil. Seng, seng. Yang dot nah nasi gak enak ibu nah. Ini nak sing sakit ati bi kalian tiang mau kayak jak bulan tiang. Menjajal tiang jak matuan tiang. Weh, saling bejok, saling jamak. Wih, jelek matuan tiang itu begitu teman duduk. Ampuran bunge, nak tiang orang matuan tiang. Ini gedean kembuk no. Weh, Ratu, jak libak, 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 menjajal tiang. Akhirnya kekok bulan tiang, langsung tiang cerai salah di tiga di tempat. Langsung tiang mulih, yang orang tiang, nah yang gitu tiang mulih, nanti utang sanggah, utang WC tiang di Bandung. Sing bilang apa tiang mulih? Pak, akhirnya mulih tiang ben puan tiang nganten dia. Itu tiang, apa namanya? Ganjih tiang. Pengantin tiang kepayang di lampu, matuan tiang halus. Sugih. Lah, bubu céléng, bubu bangtung. Ning, jani kalau ngon mémé mantu dini, kang wangi nah mémé nak sugih ulian bubu céléng, bubu bangtung. Nami, to nyén ada céléng roras di kandang, bangtung dua, to nyén ubo bang nyén ngamah. Tiang bang céléng ngamah ke kandang, ya mencelep tiang ke kandang, ya lep céléng ke bangtung. Bubak, bubak, bubak. Mimi, mimi, céléng ke bangtung lep, nah, aduk, aduk, aduk. Kéngkén cara ngetes ini, Mi. Nah, gampang, gepuk kan jit. Gepuk jit céléng, ya, yang dia maju, plak, kita yang mau kecos, ya kemalu, berarti céléng. Yang gepuk, plak, yang mundur, ya berarti bangtung. Nah, coba kali kita ngetes céléng, ya, sih. Aduh, ini tuh, aduh, bapak-bapak itu. Ah, bapak. Bapak. Pak, ini bapak. Tante banget teman aja. Ini. Sing kemarin tukang tes maksudnya. Sing ada orang yang ngigel, sing nak ngetes. Nah, oh, di sana. Oh, mati. Oh. Oh. Jangan, eh. Masa kan kau dulu memang ngomong? Bapak kan ya. Eh, bar, bar. Onen ngulu. Tadi nak ngulu kan bukti, anu. Yang nak ngetes, tadi coba tes céléng ajak bangtung, ah. Gebok jit yang sama ni, yang nak. Jadi ngentuk, ngentuk céléng sing bengkeng. Apa belakangnya? Sabar, sabar. Bisa ada apa sabar? Nah, mungkin pakai bodoh. Ya, kita udah jangan, kalau keras-keras, kau nanyung tadi. Ya. Ini ngoyong ini. Wih, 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 sabar, sabar. Eh, gebuk dia, dia. Saya lompat, dia kemudian, dia gebuk dia kan sabar. Nih, dia kagak naik, dia. Dia turun, dia turun. Dia, dia. Saya dia. Hah, ya. Mana céléng, mana céléng, bangkung, céléng, bangkung. Jadi Jadi Pak